Focus Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Mika a ngan pahnih a hme pakhat in panga tiang. An ihkhun cungin ṭhatlonak le sualnak khua a ruat i an ruahmi cu kan tuah khawh sawk tiin tuah awkah deika tein a thomi hna cungah cun ningzahnak tlung ko seh. Lo kha an mit a thit ahcun an lak ko, inn kha an duh ahcun an tlaih ko. Mi kha an inn le an thilri an chuh ko hna. Cucaah Bawipa bia cu hi bangin a si: Hi mi hna cungah hin rawhralnak tlunter kaa tim lio i ahohmanh an luat kho lai lo. I uangthlar ngaiin nan i chok thluaimai kho ti lai lo, zeicahtiah cu caan cu an caah caan chia a si lai. Cu ni a phak tikah nan konglam hi mi nih rawhralnak tahchunhnak ah an hman lai i hi ngaihchiatnak hla hi an sak lai i an rawk cikcek cang. Bawipa nih kan ram cu a lak cang. Sal i a kan tlaitu kha a pek cang hna, an ti lai. Cucaah ram cu Bawipa mi hna nih an i cheuh ṭhan tikah nannih cu covo zeihmanh nan ngei lai lo. Bawipa bia a si. Nihin thawngṭha bia kan rel dingmi Matthai a ngan 12 a hme 14 in 21 tiang. Farasi mi hna cu an chuak i Jesuh an thah khawh nakhnga khua an khang. Cu kong cu Jesuh nih a theih tikah cuka hmun cun a chuak. Mi tampi nih an zulh i an zawtnak vialte kha a damter hna. Amah kong kha midang chimh lo dingin a thlauh hna. Cucu profet Isaiah nih a rak chimmi, "Zohhmanh, ka thimmi ka sal, ka dawt i ka lung a ka lawmhtertu, a cungah ka thlarau ka chiah lai i miphun dang hna kha ka biaceih dinnak kha a thanh hna lai. Bia a al len hna lai lo i a aukhuang fawn lai lo. Zatlang lam ah ahohmanh nih a aw kha an thei lai lo. Dinnak nih a uk hlantiang a ropmi hluang kung kha a khiak lai lo i a mit dengmangmi meiinn kha a hmit lai lo. Miphun dang vialte nih a min an i bochan lai," tiah a timi a tlin nakhnga caah a si. Khrih thawngṭha bia a si. Nihin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biami kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nihin RV in Pathian bia thazaang a latu zumtu nan dihlak cungah a thar in Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin voikhatnak kan relmi Mika a ngan pahnih, a hme pakhat ding panga, Salm a ngan pahra, a hme pakhat ding 14 tiang. Thawngṭha bia Matthai a ngan 12, a hme 14 in 21 tiang. Cun Farasi mi hna cu an kal i Jesuh thah khawhnak ding khua kha an khan. Cucu Jesuh nih a theih tikah cuka hmun cun lu diam in a kal i mi tampi nih an zulh. A zaw mi vialte kha a damter hna i amah kong kha midang nan chim lai lo tiah a thlauh hna. Cutiin a tuah cu Pathian nih Isaiah kaa in, "Hika i a ummi hi ka thimmi ka sal a si, ka dawh i a cung i ka lung a tlingmi a si. Amah cungah cun ka thlarau kha ka chia lai i miphun vialte hna sinah ka bia ding kha a thangh hna lai. Bia kha a al leng hna lai lo i a au zong a au leng lai lo. Dingnak kha teinak ah a phatter hlantiang a kiahmi phaikung kha i hlan ko in a khiah lai lo i a mih dengmangmi meiinn kha a mih lai lo. Amah cu miphun vialte nih an i bochan lai, tiah a timi kha tlinternak caah a si. Bawipa thawngṭha bia a si. A zaw mi vialte kha a damter hna. Jesuh cu kan damnak sibawi ṭha a si timi in thazaang la hna u sih. Nihin a voikhatnak kan relmi Mika a ngan pahnih a hme pakhat ding panga chungah. Misifak a hremtu hna cungah ningzahnak tlung ko seh. An inn an lo le an thilri a chuhmi hna cungah rawhralnak tlung ko seh. Ahohmanh an luah kho lai lo, tiah a ti. Phungthlubia a ngan 17 a hme pakhat ding panga chungah misifak nehsawh cu a sertu nehsawh kha a si. Mi nih vanchia an tong lioah a di a rianmi cu dangta loin an lua lai lo, tiah a ti. Mi nih zeirel lomi, mi nih an hlonhmi hna a dawtu le a cohlantu cu nihin kan biami kan Pathian a si. Voihnin ah Salm kan relmi a ngan pahra a hme pakhat ding 14 chungah miṭhalo mi cu an ruan a kai i mi sifak kha a hrem hna. Miṭhalo mi hna kut chungin ka kham tuah. Maw Bawipa ra law ka kham tuah. Bawmhnak a herhmi hna kha na bawmh zungzal hna caah vanchiatmi nih nangmah kha an fuh. Bawipa a fuhmi le aa bochanmi vialte cu damnak, hnangamnak, lawmhnak, daihnak an hmu timi hi nihin thawngṭha bia cu a si. Bawipa lawnglawng hi kan damnak, Bawipa lawnglawng hi a kan bawmtu le a kan dawtu a si. Nihin kuzeng mipa a damnak le zawtnak a phunphun a ingmi vialte an damnak cu dawtu Jesuh thawngin a si. Unau nan tah na dam maw? Zei zawtfahnak nih an tlaih? Nihin Salm chung kan relmi Maw Bawipa ra law ka kham tuah. Nihin thawngṭhabia Jesuh sin a ra mi vialte cu Jesuh nih a damter hna. Jesuh sin ra law Jesuh cu kan damnak sibawi ṭha a si. A ngaitu nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Biaknak le sermi thil vialte an i pehtlaih ning kong he pehtlai in kan vun langhternak a si lai. Tuchan vawlei minung vialte nih kan tonmi harnak kan zoh tikah pawngkam kokek thingram hna zohkhenh a herhnak kong ruangah harnak a chuahter ti hi hmuh khawh a si. Kum fatinte kokek harnak ruangah minung nuai tampi thihnak record zong kan hmuh fawn rih. Tahchunhnak ah, tsunami lihninh ruangah minung nuai thum leng an thi. Ethiopia ram ah vitamin bau ruangah minung nuai sarih hrawng kum fatin an thi. A dangdang tampi a um rih. Zeiruangah kokek harnak ruangah minung tampi an thih hnga. Mifim pawl kawlhawlnak le hmuhtheihnak cun hi bantuk thil a sinak a ruang cu minung pawl i hakkauhnak, thinhunnak le duhfahnak ruangah a si tiah an ti. Mah ṭhanchonak lawng ruah in duhfah hakkauhnak kha hmaibik ah chia in vawleicung hi duh paoh in tuaitam mersan ruangah a si bik an ti. Vawleicung kokek thingram vialte upat dawtnak um loin hrawhhralnak ruangah thluachuah a pit i minung zapi cungah kum fatin in harnak ton a si. Cucaah minung vialte nih Pathian sermi kokek thilri vialte cawnghram ding le kilven ding hi a ran khawh chungin thawk ding a si cang. Pope John Paul a pahnihnak nih kokek hrampi ah hin rikhiah a um a ti. A cheu nih an cohlang kho lo. Sersiam khawh ṭhan a si an ti. Pathian sermi kokek hrihhram cu a dih kho lo nain tuchan minung lawng si loin hmailei techin fapar chan tiang harnak a kan pek khawh. Kan hngalh cia bantukin sehlei in rianṭuannak nih khuvai a chuahpi lengah pawngkam zong tampi a thurter. Sertu Pathian nih a sermi vialte cungah minung hi aana nawlngeihnak vialte a pek lo bantukin duhpaoh hrawh ding le hman ding zongah nawl a pe lo. A hramthawk tein Pathian nih minung kha rikhiahmi aana lawng a pek. Genesis a ngan pahnih a hme 16 in 17 ahcun mah thingthei hi ei hlah timi rikhiah piakmi cu duhpaoh in sermi thil vialte hi hman ding a si lo timi nawlbia thlam a langhtermi a si. Pope John Paul a pahnihnak nih On Social Concern number 34 ah a cawnpiakmi cu minung nih sermi thil vialte, pumsa he aa pehtlaimi vialte, ziaza lei aa pehtlaimi vialte upadi cungah duhpaoh in hrawhnak nawl le hmannak nawl a ngei lo a ti. Cucaah Pathian nih a sermi thil vialte zohkhenh kilven le vawlei pumpi dawt hi Pathian duhmi a rak si. Baibal ca kan zoh zongah minung nunnak le ser a simi thilnung vialte hi a chung thahri in an rak i pehtlaih dihnak kong kan hmuh khawh. Pathian nih minung a ser ah khan a hnar ah thaw a vun pek i a nungmi thil ah aa chuah tiah Genesis a ngan pakhat a hme pasarih ah kan hmuh. Asinain pehzulh in nun khawh ding caah a herhmi thil dang hman dingah vawleicung um thil vialte kha a ap ṭhan. Pathian nih minung kha a sermi vialte nakin dotkhat sang deuh in nunnak a pek. Pathian nih a ser ciami cungah khan hram i bunh in minung nih nun a si. Cucaah cun kan nunnak a simi Jesuh cungah kan i lawmh bantukin kan herhmi tirawl fenheih vialte a kan petu vawleipi zong hi lawmhnak pek le upat pek in zohkhenh kilven ding kan si ve. Vawlei hramthawk in Pathian nih minung cu vawlei zohkhenhtu dingah ṭuanvo pek kan si tiah Genesis a ngan pahnih a hme hleinga kan hmuh. Cutikah Pathian nih minung cu a lak i Eden dum zohkhenhtu ah a chiah. Cucaah cun minung vialte i ṭuanvo ngan bik chungah aa tel vemi cu vawlei pumpi zohkhenh ding, kilven ding le pawngkam thilnung vialte kilven cawnghramh ding hi a si. Cucaah cun minung huham le sermi thil vialte huham cu aa pehtlai dih. Minung huham kilven dingah eidin, fenheih le umnak a tlam a tlin a hau. Minung pakhat nih ei awk tlamtling tein a ngeih lo ahcun huham ngei ngai in a um kho lo. Minung huham caah a herhmi eidin fenheih umnak hna cu vawlei ah a hram aa bunh. Minung huham a santertu cu pawngkam, vawlei le thilnung vialte an si. Cucaah cun Pathian sermi vialte kilven cawnghramh cu minung huham kilventu a si deuh. Cucaah cun pawngkam thilnung thingram duh paoh in sawksam cu minung huham zomhtaih le serset a si. Minung huham zomhtaih le serset a si. Tahchunhnak ah, thingkung hau, meiduah ruangah khua a khen, tirawl a har, kokek non a tlau dih, ruah tam tuk a sur, ti a lian, khuacaan a lum tuk. Tivarek le cerhti an lo dih i hringdildel in an um kho ti lo. Khuacaan aa ningcang ti lo. Kum fatin hi bantuk rawhralnak vialte hi minung ruangah a si dih. Adam le Evi nih cun Adam le Evi nih chimh an ngeih lo ruangah Eden dum in ṭhawl an si i Pathian nih an cal in an khuk tiang thlan luang in vawlei ṭuan in nan paw nan i cawm lai tiah chiat a serh hna. Genesis a ngan pathum a hme 17 19 ah nang cu na nupi bia na ngaih ruangah na ei sual caah vawlei cu nangmah caah chiatser a huah. Na chuahnak vawlei ah na kir ṭhan hlan tiang na hmaiah thlen chuak in rian na ṭuan lai i rawl na ei lai. A sullam cu nang cu leidip in ser na si i leidip ah na kir ṭhan lai tinak a si. Hi thil sining kan zohnak thawngin minung kan sual ruangah vawlei zong chiatser aa huah tiah Baibal ah kan hmuh. Minung ruamkainak, phorhlawnnak, duhfahnak le thinhunnak ruangah Pathian duhnak zulh lo ruangah kokek thingkung hna le vawlei sining zong duhsah tein a ṭeṭiam thliahmah. Pathian upat ṭihzah timi cu a duhnak zulh kha a si. Pathian upat ṭihzah timi cu a duhnak zulh kha a si. A duh ningin a sermi thil dawt, upat, kilven kha Pathian ṭihzah upat cu a si. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Tuanbia a hmaannak kong kha pakhatte ka vun lak lai. Cucu soisel duhnak lungthin in si loin a hmaan le hmaanlo tehte hmuhsaknak ah a herh caah a si. Khrih nih a lamkaltu hna sinah miphun vialte kha va cawnpiak hna u tiah nihin ni tiang a zungzal cat loin Catholic Bupi cu kanmah chan tiang a rak phan. Chan tilet nih chankhat hnu chankhat minung nih tuahmi vialte cu hrawh dih i minung kut in derhmi thil dawhdawh ṭhaṭha cu chan carik nih a ei dih hna. Ram, siangpahrang ṭhutdan le pennak hna cu an hung ṭhang i an lianngan ngaingai. Sihmanhsehlaw chan leidip ah tluk awk le uai awk ca lawngah an hung si. Sihmanhsehlaw caan le kum cu Catholic Bupi hmaiah cun ṭhawnnak zeihmanh a ngei lo. Catholic Bupi cu a hlun tuk cang nain aa dawh i a no zungzal ko. Zeitindah mah ti cun a si hnga? Minung rawhnak phung in a luatmi hi zei ruang ah dah a si hnga? Minung in si loin Pathian in a si caah a si. A hrampi ah Pathian a si i a cawnpiaknak vialte cu Pathian cawnpiaknak a si. Bupi cu zumtu hna lawnglawng ah minung a si. Bupi cu chan i hneksaknak kha fek tein a derh kho i aa thleng lengmangmi vawlei ah amah lawnglawng cu hrawh khawh lo le thlen khawh loin a dir zungzal ko. Cucu Jesuh Khrih a biakam ning tein a si. Nangmah cu Peter na si i hi lung cungah ka bupi ka sak lai, hell kutka nih a tei lai lo. Matthai a ngan 16 a hme 18. Tuanbia lei mifim a simi Marchiole cu Catholic a si lo nain tuanbia ah minung sermi vialte cu an liam dih lengmang lioah bupi lawng a tannak kong kha a von hmuh tikah a tanglei bangin thangṭhatnak bia kha a ṭial tak. Roman Catholic Bupi bangin hlathlai awk a tlak ngaingaimi minung policy rianṭuannak tiin vawleicung ah a um lo i a rak um bal lo. Mah bupi tuanbia nih minung ṭhanchonak chanpi pahnih kha hmunkhat ah a komh hna. Pantheon in raithawinak meikhu a kai caan le Flavian cerhmun in chindeih le cakei an tlonlen lio caan tiang a kan kalpi khomi zei bantuk institution hmanh a um lo. Ruamkaipi ngaimi siangpahrang inn hna cu pope hna he vun tahchunh tikah nizan bia an si ko. Mah pehtlaihnak cu kumzabu 19 lio i Napoleon kha siangpahrang luchin a rak chinhmi pope in kumzabu pariatnak lio i Pepin kha siangpahrang luchin a rak chinhmi pope tiang cat loin kan kir kho. Pepin chan pinlei pi ah khuaruahhar pennak cu kan mitza a donghnak tiang a vung kau rih. Venice Tamadah ram cu hlanbia a si ve kan ti. Sihmanhsehlaw Pope uknak he kan vun thlaichunh tik ahcun Venice Tamadah uknak cu chanthar a si rih ko. Venice Tamadah uknak cu a lo i Pope uknak cu a hmun ko. Pope uknak cu a hmun. A rawk cia in a si lo. Hlan thil men bantuk a si lo. Nun duhnak le ṭhawnnak he a hmun ko. Catholic bupi cu Augustine he khen ah a rami phungchimtu hna bantukin phungchim a zuam ngaimi hna kha vawlei donghnak ram ah a thlah rih ko hna i Attila a rak derh lio lungthin in siangpahrang ṭhalo hna kha a derh rih ko hna. Bupi nih acozah an thawhkehnak le nihin vawleicung i a ummi bu hna derh an rak sinak kha a hmuh hna i annih hna an caan a dongh kha a hmu ti lai lo tiah kan chim kho lo. Anih cu Saxon miphun hna Mirang ram Britain ah an ke an rak thlak hlan, Frank miphun hna nih Rhine tiva an rak tan hlan, Antioch ah Greek biachim thiamnak a vun ṭhancho lingcing le Mecca khua biakinn ah siasal an rak biak lio caan ah a liannganmi le upat ngaimi a rak si cang. New Zealand ram i khualtlawngmi nih Singpaul biakinn rop kha zoh awkah a rawk cangmi London hlei in a vun dir tiang a thazaang ṭum loin a hmun men rih ko hnga. Mah hi tuanbia nih a thangṭhatnak cu a si. Cu lengah bupi cu zultu hna he aa pehmi a si. Zultu hna he aa pehtlaimi cu a cawnpiaknak hi lamkaltu hna an cawnpiak ning te a si ti le a hruaitu hna an i channak hi lamkaltu hna le an lu Peter he pehtlaihnak an ngei tinak a si. Cawnpiaknak doctrine ah zultu hna he i pehtlaihnak in zumhnak bia ah bupi cu pakhatte a si timi bia a hung chuak. John Henry Newman cu Baibal a thiam ngaingaimi Anglican siangbawi a si i Oxford ah a um. Amah nih cun aa thawh i Catholic bupi nih a cawnpiaknak ah zultu hna he pehtlaihnak ka ngei a timi hi a hmaan lo tiah tehte ka piah lai a ti. Cuticun AD 500 hlan i a rak nungmi Khrihfa pupa hna tiah auh a simi Mithiang Augustine, Jerome, Basil, Chrysostom le a dang hna an ṭialmi ca kha a rel hna. Sacrament hna kong, Bawipa thisa ah Bawi Jesuh a umnak, Bawinu Mary upatnak kong an cawnpiakmi, an ṭialmi le amah chan i England ram i Catholic Bupi nih a cawnpiakmi karlak ah aa lawh lonak ka hmuh hrimhrim lai tiah a rak zumh. A phi ah zeidah a hung chuak? A ruahnak bang si loin a hmuhmi cawnpiaknak cu aa khat cikcek i Catholic Bupi cawnpiaknak cu hlanlio pupa hna, lamkaltu hna le Jesuh Khrih cawnpiakmi a si ti cungah lungawṭawm awk zeihmanh um awk a si lo ti kha a hun i fiang. Cawnpiaknak ah lamkaltu hna he i pehtlaihnak nih mah mifimpa cu Bawipa tuukawm chungah a rak lutter. Bupi chung a van luh tikah a hawikom, a u le a nau hna, a rian sangmi le vawlei nunnak vialte a kaltak dih. A tawinak in ti ahcun mah ngiatnak i chinchiahnak pali nih hin biatak a kawlmi hna kha Khrih nih a sermi bupi chungah a rak hruai hna lai. Hihi a hmaanmi tuukawm lei ah a luhpimi biatak a kawlmi hna caah a ceu ngaimi meiinn a si. Mah hna hi a fiang ngaimi le palh khawh a si lomi Catholic Bupi i a langh khunnak, midang he an i lawh lonak hmuh khawhmi hna cu an si i hngalh duhnak lungthin thiang in a kawlmi le fel tein a hlathlaimi nih Catholic Bupi cawnpiaknak hi Pathian cawnpiaknak a si ti kha fian loin an um bal lo. Bupi nih a cawnpiaknak kha fian hmasa lo, theihthiam hmasa lo, Khrih nih a zungzal in a umpi timi hmelchunhnak hna kha fian hmasa lo ahcun ahohmanh kha bupi chungah hramhram in a luhter hna lai lo. Sihmanhsehlaw mah biatak hi hngalh le theihthiam a vun si tikah cun a zei vawlei duhnak le vawleicung tinhnak le sunparnak ka sung sual lai timi thinphannak nih biatak a kawlmi kha Jesuh Khrih a bupi chung luhnak in a thlau kho ti hna lo. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.